АллахӀан бу хастам. Варелахь, ма догӀалахь шайтӀане ла, хьо оьгӀазваханчу метте цо юхакхойкхуш васвас деш хилахь. Хьо цигара дӀавахана, делахь шайтӀан хьо цига юхавига лаьа-кх, хьайн оьгӀазло гучуйоккхуш, хьоьга къа латадайта. Хьайн оьгӀазло саца ца луш, дазонал тӀехваьккхина, юкъаметтигаш хьоьга йохаяйта. Масалан, стаг шен зудчунна оьгӀаз а вахана, дог даьтта аравала неӀаре воьдуш волуш, неӀарехь шайтӀано олу цуьнга: «Юхаверза, дӀахаийта цунна, охьаата цуьнан дегӀ». Юха а воьрзий, и хьашт доцург до цо, я лета и цунах, я дӀайогӀуьйту. Я машенахь некъахь хьо воьдуш, цхьамма яхьа а яхьа кӀел кхоьссича, шайтӀано догӀий олу: «Ма вахийталахь, сацавелахь и, хьо атта хетта хьуна цунна», ткъа чеккхенгахь хьуна хӀума а кхеташ дӀадоьрзу. Я доккха дов хуьлий цхьана тухий чов йо, я наггахь вуьйш меттиг а хуьлу и шайтӀа бахьана долуш. Хьо оьгӀазвахча, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏамийнарг леладе. Цо аьлла хьуна хьоьга омар деш: «ОьгӀаз ма эха. ОьгӀаз ма эха». Хьо оьгӀазваханий? Хьо волччуьра аравала. ДӀахӀоьттина валахь, охьахаа, охьахиъ валахь, дӀатовжа, я ламаз эца, хьайн багара цхьа а дош ма далийта, цхьа дош, хьо оьгӀазвахана а волуш. ТӀаккха шайтӀано хӀун олу хаьий хьуна? Хьо стаг валахьара, дуьхьал эр дара ахь. Ткъа ахь ала: «Со бусулба стаг волу дела, ас сацор ю сайн оьгӀазло». ХӀунда аьлча оьгӀазло сацаяр ялсамане ваха бахьана долу дела. Шайн оьгӀазло сацош, нахана къинтӀера бовлуш берш, АллахӀана дукха беза диканиг деш берш. Ахь тергал ма делахь оьгӀазлон кхайкхар, синтеме паргӀат дахар хьайн хилийта. АллахӀ Ӏалашдойла шу.